Noro sarani nukhangke kisa romi tonjadi bini buma bo krikha bin babo bo krikha bo sarani bumungkha modi hini bo sinijago khasrang hini bo sinijago matro boyes bini 12 bosor chiko obo wngkha Bisramganj Dewan Bazar ganani Saint Xavier School gano bini nok mo bini nana bai bo tongo do bono mermasuk anu merla bono jesik sotani mera hakeno meru asakeno ang bakuspan sengela ang busuiba kisa bono tuima ba ang no tuitong maba buma bupa hai khlanya ang tuitong ang no sari ton maba ang bo kisa pora semaya keba agori se tinta se ne chau keba ang meri de khata kisa bok mama pori pori tongo boklasa phaibo English medium ada banglawo gori gon tasun bo saiman tede saya chai chi maya bo saibo maya chip chita ya hai hanyo dom bututu koi bosor ka boke momo phasung yakar kalang thangfuru bono 4 bosor asugon yakar kalang mani min logiro no bunai bikya min dolong naro kesekerei malian bono chun santai ka buma kerei puchi tu bene bukune oklai charoi tam bufur bahai ke kema ang bono tip ka kha tukuna phadi ningka ke bo ang kai gori na hanya di nang di bu kama bo chilia kunu bo chia gor na hanya la ni manche tinta ni no bartan che kyang nang da ro hai hanai ne khunju kicha mo chile ri de ka asuk ba che khat ka u ar khuntu khagi tongu ichi sa mere ri de ka ha kenai ab che biang jan thang pa kya asung no kisa pano saya nale sabo moyer mani tom sana tong sa kisa ba te sarai pur kisa pan buza gitu ba bon ama bu kari ka bang buya bu map kari ka ba buya khama ya khlan tong gori gon ta bu chia nang bo jaga pori tong hono nyai ang kisa mere de khata an chungno ba hanai nin bo mukhe rotna kabui ma tongo mukhe bin di rokta na mo binni ro nang nu chi malia anyo kamang sama to am bo je thaman din ta ka mai bo go krei iko school dena sang mono uskhang nai ri manta pen bai kam chalei bo nugi tong na kisa ring labono jodi nugi tong hangke phadin chadi gudo nugu tongka paje babu gudo nana kamu cinya cokan kari ya dano ala mace to nono kata ne botang paje de gudo nono buyabla kono chimchi merero anono bubu ba gudo nang nugu tongka paje gudo nang tomboro tangka gudo ano kata ngi kamatoka kamang tongo gudo paje nang tunya kabla gudo ani nana sa chung tang ke tong nai dari phaidi ang budu nan chi phai mani am bono mai mani jong phayo nim bai nyon na chu chong phai ke dari hostel ni phai gudo jenu ku chong nai anda nam basano ki se romai tan bai ge de number i ruana ar ki se call khlai bai ja ni bin nana sa chung si bono puyo khazan tate buksang norok nugi tong khana bon jati gosti rok belai dukhu nanglai jak sarai phangsin teka buma kre bufa kre no pusi tori tu femani borok belai kabla jak jodi norok nukhangke ang number sirjak tongo oro call khlai borno kisa saudi ketini bas khlai chinai jatron hambai